Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Edmond at Tagala Union. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Jeline Vicente, Lorena Aquino, Alejandro Selga, Pretty Mary Palatao, Banyagos, kastamot ni Josephine Jose, Marieta Alberto, kan Nuvelin Taberna. Makablaawan ti pamilyak di tasadsadan Bauco, ti Aiso Dario Kanyangat family, ni Mama Lydia kan Jay Ubingko, Ada Zaira, Chen kan Clyde, from Rose Mix Vlog ti Spain. Lakay ko ani Ador Manangan kan dagiti anak ko from Carolina Manangan. Bakit ko ani Jing kan anak ko ani Giselle. Makablaawan ti Peralta kan Makayanan family ti San Leonardo Aglipay Quirino. Biano family from Edwin Biano ti Japan. Shout out kada Arnelin Kasigay, Mary Sungyap, Gemma Frutas, Flora Cole, kastamet ni Michelle Mitch, Marilyn Marso, Arlene Bayan, kan Villa Veli Sabado. Shout out iti Arangka family, nilakay ko ani Mohamed Farouk Zamilden, kan anak ko ani Zach Hussein Zamilden dita Nueva Vizcaya, kan shout out dita Saudi Arabia. Makablaawan pa'y da Chelaija Abad, Vanji Torres, Dali Labrador, Lan Melanie, Gilburn, kastamat dagiti anak ko dita San Juan, Quezon, Isabela,
Iso da Princess May, Sheila May, kan Leslie. Amin nga apo, kan advance happy birthday kanila kay Kohildo Sugitan from Juliet Sugitan, iti Kuwait. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Edmond. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Ilingad na klangan itinagan nga Edmond at taga La Union nga madama nga agnanaed dito'y Bulacan. Adon dagiti nang gakapakasaritaan ana ipatangatang dito YouTube channel yo. Kataklunak, ado tinaagsaw ko nga adal. Naawis mo tiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, bareng mapili mo ta may drama, kat agbalin nga inspirasyon, kan pakapidutan mo't iti adal, dagiti padak adumdumngag. Addan asawak manang ngam awan pay anak mi. No apay, iso ti maibuksilan iti pakasaritaak. Ipalubos mo man nga rod, arugyak ti agsalaysay. Janina, nagsweldo ako kasi ti sigod, kurang manin. Sapay pa nagbabayad itay ti city services. Wen nga rod Edmond. Ay, anya ngay, umutang tamanan Talaga ka sa pulan nga umutang tamanin. Anya mo ton tibiyag tayo Edmond. Nagrigat. Agnanayon mo ton nakastoy. Wen nga rod Janina. Kasla mapukpukawan akpayin iti namnama, ang makalungaw ta pa iti kinarigat. Awan maaramidan ta no di aganos. Kasanon ngay dagiti daddo maakasapulan tayo. Kasanon dagiti arapaap ta. Diyak mata mo Janina. Talaga nagrigat. Kaslawan pagmamaayan di pa nagtrabtarbahok. Ngamin, namadanon ti sweldo. Kalpasan na mabayadan ta amin nakasapulan ta abayadan. Mangrugita manin niya agutang. Masapol siguro nga agpanunot ta iti sabali ang mabalin a panggadan. Di, saan ta mang namnamalatan iti masweldom? Napanunot ko matanday ta Janina. Ngam anyangay. Sapay nagrigat tagsapol ita iti nataltal gada trabaho. Ala, ingkagsukatan ta mangan tayon. Tapno makainan nakamutan. Baliwan tanto na pagsaritaan dayta. Amok anabannog ka naggapo iti trabaho. Lasaan ka nakaturog Agpatpat nag-akuti ka akuti. Agpaisot ako ng Janina. Nagpatpat lang kami na pinampanunot ko ti solusyon ti problema ta. Katamom, ada na panunot ko. Talaga? Anya tinapanunot mo ngay? Anya nga tano, agi patakdor tayo ti hotdog stand. Ti pagpuunan talagang ti utangan ta. Hotdog stand? Sigurado ka? Amangan mo't no saan tang agbaligi, kat nakarkaron ang mailumlum ta iti utang. Janina, talaga narigat ti mangrugi. Ngam, adon tinamuak ang nagbaligi gapot ti street foods. Mayat ka no ti income dita, basta nagagat ka. Ado ti mangayat iti hotdog. Nang runa ita, tapa nagsasarok manen. Ado ti estudyante. Kasano no saan tang agbaligi? Sapay awan amuta may papan iti dayta negosyo. Di ka madanagan. Adam amo ka makatulong ka data, may papan iti kasta negosyo. Agtalik ka kumakanyak, Janina. Kasla ngamin kalat dayto apangadeng mo. Nasaysaya at sano adalan tapay ana imbag. Janina,
Awanin ti mapanunot ko sa bali pa yung option. Kan marikrig na nagbaligi ta iti dayto ang panunot ko. Oh, sige. Padasan ta, Edmond. Nga masapon nga aganad ta. Adalan ta na yung bagday ti ang negosyo. Uwan dyan, Nina. Kat agyaman na tayo manugot ka. Kinapudno na. Adamot pa nagduaduak. Nga masapul apadasan ta. Basta tinulong ta. Kabailan ta dayto eh. Uwan, Edmond. Kabailan ta. Basta agtinulong ta adwa. Sagmamanong 35 pesos lang. Naimas dayto eh. Ken sigurado ang mabsog ka, Neneng. Sige, kumatangak manong. Ay na, sigurado ang magustuhan dayto eh. Mabit lang adoy. Ramanam ti special ala ko mi. Anyatim ako nam, Neneng. Naimas manong. Kumatangak tumanan. Una, Neneng. Adak lang dito yung aglakla ko. Sige manong, thank you. Agyamanak. Tamagustuhan da kiti gumatgatang tilakok. Ni Janina to mauawag. Hello, Janina. Edmond, kumusta day ta hotdog stand mo? Okay, mat. Adan sumagmamanog yung matang, kat magustuhan damat. Talaga? Wan Janina. Katagyaman na kiti Diyos, tamarik na kamayat matirubat ti rinugyan ta negosyo. Nasaya at naruddo kasta. Kumatangak man manong. Ni, Janina, mabit lang Ada gumatang. Asikasuk pa iti customer. O sige nga Rod, madamdamatan ton ngagsarita. O sige nga Rod, bye. Kumusta mo ti umunangal daw ti hotdog stand mo, Edmond? Ay na Janina, saan ka siguro ang mamati? Gamado dagiti gimatang. Jaknam na mga nakas di ti mapasamak. Kaslamayat at talaga ti robot ti napanunot mo ang negosyo Wan Janina, talaga ang nasaya ti Diyos. Pudno day ta, Edmond. Imbaglaangan ta saan nga agpada ti schedule ti trabaho ta. No ada trabaho, siyak mo tagbantay iti hotdog stand. Wan Janina, agtinulong ta. Kat marik na kaday to yung tirugi ti swerte ta. Pudno di kunada. Ada kwarta iti kalsada. Talaga gaya manapig sa pagbirukan ti street foods. Naimbaglaangan ta na panunot mo dayto apagsapulan, Edmond. Kinapudno na. Inkarkararag ko dayto iti Diyos kadag iti panawon ang mawaawanan akon iti namnama. No kasan na mapaduras ta ti panagbiyak ta. Kat marik na kadinak pinahay ti Diyos. Tartarabayan na ta ti Diyos, Janina. Man ang Emmy, nalausmat ti danag ko idiin rugimi ka ni Janina nga asawa tinapanunot ko ang negosyo. Iso akas taunay ti panagkarkararag ko
Asapay la kuma, tadi na kami baybayan ti namarswa. Kabayatan ti umuna nga aldaw iti panaglakok, agtibtib bayo ak, ngam inot a pimig sa tinakam ko, idi nakitak a magustuhan dagiti gimatang tilakok, nang runa dagiti estudyante. Nagsinandi kami iti asawak nga aglako manang, tapno makapagtrabaho kami latta, kabayatan ti panagnegnegosyo mi. Kat iti panaglabas ti sumagmamanulaang abulan, nakatagad kami iti dakdakkel pay, ngem iti masusweldok iti pagtrab-trabahwak. Kasla saan ang nakapapati manang. Takadagi din naglabas nga aldaw, kasla saan mi ang masolusyonan iti asawa ti parikot mi. Ad-ad dapay apimintas ti birok iti rinugyan mi ang negosyo. Iso nga ingkad dengkon ti agikat iti trabahok, tapno ipamay saklaangan nga asikaswan ti rinugyan mi ang negosyo. Hello, Janina. Hello, Edmond. Kumusta ti hotdog stand? Nasayat mat. Nang rigaw pakbit, tama pa naka-grocery. Naibusanak kami ni tila ko. Agpaiso? Talaga nga adun ti aggatang, Edmond. Uwan nga rod. Ay na, Janina. Mapukaw amin na bannog, no kastoy ti taray ti negosyo ta. Addan to pa'y napintas adamag nga ipakaamukan ka. Ngam, inton sumangpot kanton diti balay. Ni, anyaya day ta. Madamdaman ton, tapno surprise. Sika talaga. Naasam ka iti sorpresa. Siyempre basta urayag ti panagawid mo. Sigurado maragsakan ka iti ipadamag ko. Alang nga rod, agsarita tandulangan di tabalay, Janina. Anya di ko na mga ibagam kanyak, Janina. Adadakkel nga oportunidad adimtang kanyak, Edmond. Anya day ta? Simang pati ka adalak idi. Kat al-alo ko yan nak, asumurot kan kwa nang agtrabaho iji abroad. Agtrabaho ka di ba lasiw tao, Janina? Un, Edmond. Kaya't ko adamagan no palubusan nak. Kaya't mo ayati mapan? Uwan ko ma. Tapno makatulong akmat kan ka mangisagana para iti pamilyata. Tapno inton adan anak ta. Saan tanton amarigatan unay? Adan ton na ipundar ta. Sika man. No talaga kayat mo. Amo mo ta kanayon ang nakasuportakan ka. Agyaman nak no palubusan nak, Edmond. Inton adapton ijay. Makatulong akton amang paduras iti negosyo ta hotdog stand. Anya ti ammom, amang ano mapadakkel mo to ti negosyo. Total, impamay samuton ti panawon mo. Sana rabak day tang oportunidad asin mangbaygan ka, Janina. Iso sige, palubusan ka. Agyaman nak, Edmond. Anya jay ko na Edmond, agabrod ni Janina. Wan nanang, sayang mo ti oportunidad asin mangbaygan ko na. Ay, no kasta, palubusam anak ko. Apay kit din na saan. Diyak kahit agbalin na to bang iti arapap ni Janina, nanang. Total, para mat iti pamilya mit aramidan na. Ay, sabagay. Manmano dagiti mapagasatan nga agabrod. Podno day tananang. Nangruna kat ti kumpanya amis mapagtrabahuan na ijay ti manggastos kan kwa na. Ay, kat nagsayaatan ngay.
Ay sige aging ga iti awan pa'y anak yaw. Aramidan nyo ti amin tapno makapundar kayo. Ken makita ket. Kasla nasaya at sa titaray ti imbangon mo ang negosyo, Edmond. Wanyarod nanang, gapo iti panarabay ti Diyos. Jak pulos yung pagarup ang mapasamak ti kasjay. Isa, dumurdor asan ti negosyo mi. Sapay ko ba, taagtultuloy ti swerte adimteng kada kayo anak ko. Di yu liwayan ti dumawat akanayon iti panarabay ti Diyos. Kasla na bambannog ka nang ipag nakadagiti papeles mo, Janina. Huwan nga rod, ngam okay laang. Nalpasan ti amin, kat umadanimot tan ti flight ko. Kasla ka lang daydag pakpakada ka kanyak. Ita, talaga amapan kan. Edmond, Ngam di kagdanag. Taamo ka para da ito iti masakbayan ta. Ken kadagiti agbalintong anak ta. Iso na lang ta. Jak maliklikan ti agladingit. Nang runa no mapanunot ko, ngawan kanton iti danak. Ay, sigurado may kawak to, Janina. amok day ta Edmond. Uray siyak, itapay laang. Marikrik na akong tinakaro apan nakailiw kuntukan ka. Ngam, amo ka kabailan ta daytoy. Nang ronakat ado ti arapaap ta, para iti pamilya tayo. Basta di mo baybayan ti bagim awanak iti amang bantay kan ka. Wan, di nakpagtanagan, amo kasalwadan ti bagik. Patpat gan ka unay-unay Edmond. Kanayon mo kumalaglagi panday ta. Patpat gan kamat unay-unay, Janina. Nakasagana ka din, Janina? Wan Edmond, Sigurado kailiw kan to. uray siyak, ngam para iti masakbayan tayo dayto apanagin na dayuta. May salaagan nga agpang, para iti narangay apanagbiag tayo. Kat di kagdanag. Tutukak ti negosyo ta. Kabayatan ti kaawan mo. Agagetak para ita arapaap ta. Agyaman nakitipan nakaawat mo Edmond. Amo kasan analaka daytoy para kadata. Ngam agtalagta iti tunggal maysa. Rumbang lang, Janina. Katikarik, inton sumangpot ka, narang ay ton tinegosyo ta. Naggasa ta ka talaga, tasi ka tinagbalin nga asawak. Amok nga oray saan ta nga agkadwa iti inaldaw, adda ka akanayon ang nakasuporta kanyak. Rumbang lang. Katni, aganad ka kanayon Urayak ti pa nagsublim. Kagiddan ti ininot nga iduduras ti imbangon mi a negosyo, si Mang Baymot tinapintas nga oportunidad ka ni Janina nga asawak manang Emmy. Iso asaan nan a pinagkadkadan. Pinalubusak mo ti asawak, gaputadyak kayat asyak ti agbalin atubeng kadagiti arapaap na. Nupay talaga narigat para kanyak nga umadayo ti asawak. Kabayatan ti kaawan ni Janina dito'y pagilyan, talaga nga ingka gumaakmat apadorasan ti negosyo mi. Kat mamatiak ababaan iti kaasi kan tulong tinamarswa,
sa anak amapaay, Manang Emmy. Hello Janina, kumusta ka ditan? Nasaya at mat, ngam maikawak. Naglamok dito kan nagadutis no. Ada ka kumamot dito Sigurado maragsakan ka makakita iti snow. Kasla kaya't kung saan ti mapandita Nangro na kat excited ka makakita ti snow. Nagsaya at kat kumano da ka dito Edmond. Ngam sana bale, nadaras mo't nga aglabas ti aldaw. Basta agad nagkakanayon dita. Di nakapagdanagan dito Tadamot ni nanang akad-kadwak. Agreport ako iti trabaho kinton bigat. Sapay kumata na saya at nagbalin a boss ko. Di kagdanag. Di nakamot siguro irubo jagayem mo. Amo ka na sayato ti kasasaad mo iti pagtrabahuam. Sapay kuma, Edmond. O sige nga Rod, umawag ak tumanen. Aginanakan, tapno adapig sa mamapan iti trabaho minton bigat. Good luck, Janina. Good morning, sir. I'm Janina, and I am your new employee. Good morning. It's great to see you. It's great to see you too, sir. I hope you enjoy working here. If you have any concerns, just talk to me in my office. Thank you so much, sir. I'm really excited to be a part of the team. I appreciate your warm welcome. We're glad to have you on board, Janina. We believe you will bring valuable contributions to our project. If you have concerns or need assistance, don't hesitate to approach me. I'll make sure to do my best, sir. I'm looking forward to learning and contributing to the success of the team. Oh, that's the spirit, Janina. We encourage an open communication culture here. Feel free to share your ideas and collaborate with your colleagues. We believe in teamwork. Thank you, sir. I'll definitely keep that in mind. I'm eager to learn and contribute to the team's success. That's what we like to hear. Welcome, Janina. I'm confident that you will do great things here. Thank you again, sir. I'm ready to give my best and be a valuable part of the team. Kat kumusta nga ito mo nang alda mo iti trabaho, Janina? Okay man, kan maragsakan na kadag iti trabaho nga intad na kanyak. Ado ti masursurok dito Nagsayatan nga Amo ka kabalam da ita. Ada orientation mi, kat namaamok dagiti katim ko. Nagsisimpot da. Kan adamot la kakadwak a Pinoy dito Supportive da amin, Edmond. Maragsakan ako para kan ka, Janina. Kumusta mat na iti negosyo? Ay na, di ka siguro mamati. Ngam ka na yun agpila dagiti estudyante agumatang. Nadalos nga ti hotdog stand ta. Kan syempre, naimas tila ko ta. Siyempre adda kagayam amang imatmaton. Kanadamot na pintas nga ipadamag ko kun ka, Janina. Amo ka maragsakan ka iti dayto nga ibagak. Anya dayta? Nakitak no kasano kapig sa tiimbangon ta negosyo. Nga ora iti laang kalsada ti paglaklakwan ta. Isa apang panunutak ti manglukat iti kanayunan a hotdog stand. Talaga? Sa dino nga'y? Adan nakita ka na pinta sa lugar. Asidag iti may sa aparke. Ken asidag mo't lang iti pagadalan. Masapon nga rod nga ag-hire ka
kan iti tao amang bantay iti bagbagam. Wan Janina. At ang dagiti nag-apply. Nga ang pampanunutot nga estudyante ta alaek tapno makatulong nga kadakwada. Duwa ta alaek tapno agsinublat da. Nadaklase ti maysa, di maysa tagbantay. Mayat day ta na panunot mo. Ado dagiti mayat nga working student. Wan nga rod, kaya't ko ti makatulong iti panagadalda. Isong estudyante nga rod ta alaek amang bantay iti lukata ka hotdog stand. Amok nga adayo pa iti madanon day ta negosyo, Edmond. Isa makamukan amang imaton. Katsyak, sa isaya atak matitrabahok ditoy. Tapno makatulong akmat kan ka. O sige nga Roda na, baliwan tantong sarita. Aganad ka kanayon. Wan Janina, di nakpagdanagan dito eh. Basta panunutom di pagsayaatan bita. Si uurayak akanayon iti panagsublim. Anya tim ako na mito umunang aldaw pa nagtrabaho dito'y hotdog stand, Mark. Jack ni namnama akas to'y gayam kapig sa to'y hotdog stand mo, Manong. Nagadot ti nakapila itay irugik ti agla ko. Nasayat nga rin kas na, Mark. Basta enjoy mo lang tar aramidam, ha? Madamdam malaeng, sukatan na kanto ni Billy. Tas ikamat ti sumrak iti pagadalan. Agyamanak iti inted mo agundaway kanyak, Manong. Dakkal atulong da ito'y iti panagadal ko. Saan ako na dumawat pa iti allowance kada tatang. Kasta talaga ti kayat ko. Diyan makatulong nga kadag iti working student akasken ka. Saan to lang nga allowance ti maitulong mo, Mark? Makaurnong kanto niti pag-tuition mo, babay niti pasweldo ken ka. Nagsayaat kayo, Manong. Isumutlaan na rang ay ti negosyo yo. Tama nagtulong kayo, kadag iti padak ang makasapol iti tulong. Basta kayat ko, isakit yo ti negosyo tayo. Ta dito iti paggapgapan amin nakasapulan tayo. Amo yumot nga dapat iti may sa hotdog stand anas ka na bantayak. Ada pa nagtalik ko kada kayo. Katsapay la ko ma, tasubadan yumot ti pa nagtalik ko kada kayo, wen? Namnamaan nyo day tamanong, kat agyaman nakunay kada kayo. Agyaman ak Diyos ko. Saan ka nagkamalian ng lukat manin iti may sapay hotdog stand? Talagang ado ti customer. Kat babayin da ito eh. Makatulong ak pa'y kadagiti estudyante ng agtartarigaging ag working student. Amok amaragsakan ni Janina iti kastoy ang mapaspasamak iti negosyo mi. Apag iso, umawawag ni Janina. Hello Janina! Edmond, kumusta nga iti kaluklukat a branch ti hotdog stand? Ay na, di ka siguro mamati. Ngam talaga ati narabay na tati Diyos. Iti umunang alda o pa naglukat mi. Nagado ti tao. Agpaiso? Wen, katkasta una aragsak dagiti duwa nga estudyante nga inalak nga agbantay. Kanamom, nagpa-promo kami. Buy 2, get 1. Tapno ado ti malako iti umunang alda o pa naglukat mi. Naglaing ka talaga, Edmond. Siyempre, saan ko amaramid da ito ino saan nagapukon ka. Sikat imang papapig sa itinakam ko. Agyaman na kiti suportam, Janina. Mailiwak una yun kan ka. Nakarkaro pa iti iliw ko kun ka. Ngam di kagdanag. Hinton makaawid kan. Kanayon ton ngagkuyog ta. Ngagdan nata. Santan ton ngagsinapay. Wen, kat agtinulong tanton amang paduras iti negosyo nga imbangon mo. Amok kat adun tupay ti agbalin a branch ti negosyo ta. Wan Janina. Basta kanayon ngagsin ni portate iti tunggal maysa. Basit la panawanan. Makaawid akton, Edmond. Namnamagday ta Janina. Ipatpatig ka unay-unay. Isong agan anad ka dita ha. Kat orayag ti panagsublim iti danak. Orayan ka.
Kasla kaano laeng ididanda ni Dimi ammo ti aramiden mi ken ni Janina. Tapno mayanay mi laeng ti sang kabasit a masusweldok manang Emmy. Ngam babaan iti napasnek a panagkararag, a binuyugan mi iti sakripisyo ken gaget, napaduras mi ken ni Janina ti biag mi. Kalpasan ti kontrata ni Janina iti balasiw taaw, nagawidan dito Pilipinas ket saanen a nagsublipay iti abroad. Nagtinulong kami, ket ad-adapay a napaduras mi ti rinugyan mi a negosyo. Iso nga ita, naaddaan kami pa yan iti nagduduma a branch dito'y Bulacan. Adapay branch mi iti Manila, kan siyempre iti mismo a probinsyak a La Union. Ti may sa may panakkel kumanang, iso ti panangalak kadagiti working students kas trabahador iti nagduduma a branch ti negosyo a naipatakder mi. Dayta tiwagas ko ang mangibinglay iti parabor a naitad kada kami iti asawak. Sapay la kumamanang, tamakaibati iti inspirasyon to'y pakasaritaak, kadagiti padak a naayat amang tartarabay iti programa yo. To'y pagayam mo, Edmond. Pagayam nga Edmond, umunay ti amin, kablaawan ka iti panagbaligim iti biag. Da kayo iti asawam. To'y pakasaritaam ket pamanaknek nga awan ti kinapudno ta ibagbaga ti dadduma. Ano na yanak amarigrigat ti maysa a tao, agtali na adlatan amarigrigat agingga nga ipulang na ti bulod na abiyag. Mabali na pudno ti kunada nga apaman a maipasngay ka ket nayuritan ti gasat mo. Ngam kanayon at tandaanan tayo, akabayatan ti pannakigasang gasat tayo iti abiyag, da tayo matlaeng timang binor iti gasat tayo, tapno mananam tayo tinanam ay abiyag iti masakbayan. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi